Tinapalabas, kasla saan amamati ni Tirso, idi maitimkan na ni Monina, nang runa idi agsangsangodan. Saan na aninamnama, at isigod akaayan ayat na, ti baro agayem ti asawa na. Nadlaw na akas kankwana, inkarigatan ni Monina tinagpamarang, ken saan ang nagpadlaw nga agam amuda. Idi makasangpet, agsangsangit anang ipudno kanila ka Ignacio iti panagkita da ka ni Tirso. Saan ang makaid na ni Tirso amang pampanunot, iti panagkita da iti sigod akaayan ayat na, ket inkedeng na apasyaran na ito'y iti balayda. Nagpakpakaasi ni Monina, asaan to kuman amaulit ti panagkita da. Ita papagayam, denggan nyo ti tuloy ti makalawas apakasaritaan arapauluan. No agmaumaw ti pammatay. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments and no Apa ya kas tu iti barik-rik na. No apa yung ngamin na nagamamuda kini Rachel. Idi nagsina kami. Saan kun at tinarigagayan ngagkita kami bay. Dinipat kun anaming pinsan ni Monina. Ang itata nagkita kami manan. Apa kas tu iti marik na. Natangsit launay di kanyak. Kaslay sulahing tinalaing. Kat tinakayat ti paabag. Nag-asat ako mata na asawak ni Rachel. Saan gayam amakana iti kinabaknang amang paragsak iti may sa tao. Noon niya tiliniklikak nga ugali edi ni Monina. Nakarkaro pa itilaklak amat ka ni Rachel. Awawagan ako ni Rachel. Matagtakan lakit din ang mga uray kanya. Nusong batak. Manlaw na lakit din ang bartik ako. Nusang ko asong batan. Ano at ada makawang kanyak. Makamuditan. Hello. Tirso, awan ka dito'y balay. Awan ka nupay pangal daw itay nakasangpet ka. Napanampay lang. Kwa, nagaliwak sa aklaan. Nabartag ka manan? Kadwam ka di manan dagiti barkadam? Agmay-may sa aklaan. Madamdama lang. Agawid ako. Apay ang madamdama pay lang. Nung kunak nga agawid kan. Maawatam? Rachel, mabalin na kakasarita saan ka nga gongin. Si kapay a babae tinangato ti busis na. Kat? Diyak kaya ti makiapakan ka dito'y cellphone, ha? Agawid kan. Saan lang nga ita abinugkawan na ni Rachel? Namukla kas tuy ti ugali na. Saan kun a pinakasaran? Yamat na kinamalas. Talaga ka di nga awan
kasat ko, iti babae. Nagngag ko ti panagbugkaw mo kindi Tirso. Kabayatan ti panakisaritam iti cellphone mo. Awan pa'y natanang apan nakisaritam iti asawa. Talaga ang makapungtutak, mama. Agasem, naguperkit din iti pagiinuman, kat awan pa'y plano na nga agawid. Ay, di ka lang nakatapalan. Sa anak ang makaanos. Rachel, raumam kumama ti asawam. Ito lang ang manan. Mama, saan nyo kuman akanunungan dayjay alalaki? Naikamkamang laang. Awan ti mabalin na nga ipagpanakkel kanyak. Saan na saya, tita? Saan mo kumamat at agibasitan ti kinatao ti asawam? No talaga nga ay. Uston, mama. Ad-adala nga makapungtutak gapo iti panang kanunong yung kankwana. Kunakman no napan kan naturog. At da ka pa'y lagayam dito'y salas. Anya ti pampanunutam. Ada ko may pakpakasik kada kayo. Nung may sarong maninitirso dito'y balay, kasari tayo asaan ako mga ipalubos ama-amon ni Rachel tinagbalin ang napalabas mi. Adda ka di rumbang akabutang mau. Diyak kaya't amariribok ti biyag ko tatang. No apay ngamin ang amok ni Rachel. Napintas ka. Masirib ka. Nalabit nga adda dagay ti agar aramkin ka ajak amaw. Awan ka di tinapilim kadakwada. Awanan iti panunot ko day taabanag, tatang. Saan mo kumaasayangan tinapintas agundaway mo? Ay na, at adala ang umatidog ti saritaan tayo, tatang. Sige, maturog akon. Girl, I need you. I need your love. Talaga asa anak at inong pala niya. Kita man talangam, nakarkaro ka pa ngam nalaas alamas. Wan nga ron. Dandani, tsak na nayawid ti bagi. Gunggunam! Anya aya ti problema, Terso. Nabartag ka. Kaya't konti maturog. Mabalin na, inton bigaton nga agsarita. Saan nakapanawan? Agsarita tapay! Ako nihimag ka! Binukawan nak. Awanan kay tibayan. Agparbang ka. Saan nakabilitan, Rachel? Lalaki ak. Kat saan nakakarkaritan, mawadam! Tawanan pa'y na lalaki. Uray lalap lang tilapayag ko iti panang itubong na iti panang bugkaw na kanyak. Talaga, saan ko akabalan? Saan pa anong sawan? May baglangan tada supa dito opisina, mabalin ko apagidaan. Masapa ka pimanaw ijabalay. Tama nagsinungbat kami kina Rachel. Bigat. Nagburek ti darak iti panangbugkaw ni Rachel kanya. Kung saan anak katupil. Amang natungpak ko ma. Ni Mama. Hello, Mama. Tirso, saan ko naputan di papanaw mo? Nakita ka ni Rachel lang ti matmaturog iti silidyo.
Nagkumati umor ti kotse, may tipimanaw nga. Inrantak ti na sa papimanaw. Tama nga no, bigbigatan mi kini Rachel tag sinungbat, mama. Naibatangak nga rin ti pa nagsinsinong batyo. Nag-stein kayo pa nagtinlong pa. Pasensya kayon, mama. Dandani sa anak katupal. Kumarkaro ti sa inyo pa nagkinawatan. Anyo ka ti problema yung agasawa. Amo ka sana magustuhan ti panagbartag ko, mama. Ang amnap mo anak ko. Natangsit laon ay. Anya di kayat mo asawa ni Tidayta, Terso? Mama, baliwan tayong tulangan tagsarita. Kumusta ti agpatnag apan naturog mo? Nasimbang kadimat laang. Nakaturog ak adagos, idinalpas tayo ang nagsarita, tatang. Ngamkas kagangay, narwamak ang nasapang agririing. Nakaluto akon, mamigat kalatan. Nagmurmurayak tinagkapay. Masapa ak armwar, tamapanak iti bangkag. Dahil di ko nagtatang, kisayan nyo kumanti talunin nyo. Oray ta dandanin pa nag-aapay. Amang ano dandani pa yan mabalin agapasan dagiti imuna araap ko. Ngam, awan pa'y pag na anti-reaper. Kansa nga kalang matladay jay. Kumita kayo laangan ti manggapas iti mano-mano, tatang. Ado ti mayat takagawat na. Sakit yung ulo ka nabigatan, mama. Napuutan nyo ka diti roror ni Terso. Saan? Ngamnangag ko ti kotse na iterimuan. Itay dawagak ada iti opisina na. Talaga liklikan, nak. Liklikan na ti panagsubang yu apigpikat. Saan ko malipatan tinapasamak iti rabi? No natong panak, day tamat nga tan. Natangsit ka unay, Rachel. Dusan mo abaliwan day tanga ukalim, abangan no anya ti pagtungpalan ti panagtanayo. Saan nakabutbut ngan day jay alalaki, mama? Makaamu no isukat na iti sa balya babae. Anak, agparbang ka kuma. Nasaysaya at nuliklikan nyo pa lang ti agsarita nga agasawa. Mabwisit ka talaga kay ni Terso. Sa madlaw ko kanunungan ni mama. Tsaklasin mong songbatan. Ay, agpadamat ama kumikom damarit tso ka ni Loribel. Ni muni naman kit di awagag. Hello? Makasi nga ka di? Amok nga out of town ni Loribel. Kapampanaw ti may sa kliyente na. Kabilita na sakti ng sangukan ko na. Naggasat ka. Kaslasi ka ti manager ti akin ko iti kumpanya. Dahil ti pagyamanag kan ko na. Tada pa nagtalag na kanyak. Anya ka ti may paay ko. Kaya't ko kumangagkita tayo ton malam. Sige. Kalpasan ti trabaho. Rumuarang iti alas 5. Sakbay ti alas 5, sukunan ka dita. Girl, I need you. I need your love.
anak lang nagpataray. Kaslag kakapsutak pala. Jak nauray adimteng ni Rachel di opisina. Saan nakpay nginawagan? Makagura siguro kanya. Di ama Ignacio day chay amagmag na. Sardengak man. Ama Ignacio, lumugan kayo, tayo tulnog kayo. Terso, Naggapuan nyo ka di. Apay amagmag na kayo. nagapuak iti akin daga, iti daddo maatal-talunag. Kinasarita nak ngamen ni Munina nga aginanak ko man iti panagtalon ko. Kasta ka di. Panagkita, kabaalan nyo matpailaan. Rachel, apay nga arak ti inoder mo? Sa anak nga umininom iti nasangar. Dayjay kit din alalaki ti may mayatlatan. Ha? Nabarta kasi mangpet ni Tirsoy de Rabi. Nagsinungbat kami. Dandaninak pa'y tinungpa. Kasta ka di? Ang nagayam na laksa na problema ng iti agasawa. Nailaw anak ka ni Tirso mo, Nina. Gwapo nga min kan masirib. Naimbag ka pa'y. Nagasgasat ka. Saan mo kumaasawan day ta, Rachel? Kaputabak na nga, kasta ka di. No amok lako ma, anariribok tibiyag ti adan asawa. Sa anak lako man anak yas asawa. Inawis ka. Takayat ko nga da pang ipagsakit ti marikriknak. Agtalagakan ka. Taimbilang ka na saya at agayam. Ngam, agalwad ka. Padi ka agkam-kam mali. Naimbag man ta nakita nak Terso. Adda ngamin inbilin ni Munina. Sana kon nga agpalpalikaw baraw. Sapay ko mata maawatan na. Anya ka di day ta, Ama Ignacio? Pagimbagan yung agpada. Saan na nga main anamnamaan, amaam-am muna ni Rachel. Iam muna, saan kayon nga agkita pa'y, kalpasan day gaya pa nagsinayaw. Pagbabawayak lao na iti amin. No nakapagpanunot ako anaimbag. Kat inikak itinan anay apanawan ni Munina. No mabalain, di na kayat amaamwan ti asawam, tinagbalin anapalabas yaw. Tapno saan amariribok ti biyag na. No day tati kahit na. Sige. Katawan mo tiga po na, amaman ni Rachel day ta. Uray, taagayam kayo matlaan. Nupay saanan akas ede. Day talaw na iti pagyamana ka, Ama Ignacio. Sige. Sa anak nga rin ngagbayag. Masapol aliklikak nga rin ni Munina. Kung nagkuyog kayo kini Rachel, saan kayo kadi nagkita, Tirso? Saan mo't ngayon may opisina, Mama? Amangan no kadwana dagiti barkada na. Nasaysayat no
Pag maumawag pa lang, tirik nana. Ti pampanunotek. Amang nga no niya kitititaka sa mapasamak kan ko, ana. Awagak ko ma. Imamangan magsinungbat kami. Siyakton ti magkamo ang makisarita kan ko, ana. Doa talatan ti agsango amang rabi. Agpulasak labit, mama. Napanan nga ta agpaiso ni Rachel. Kaya't nakatsamad apapasan ti asawa. Ay, sana mabaling niya agpayag da ito asaan niyo apan nagkinaawatan. Kasaritak to na impag ni Rachel. Liklik-likak ako nakamamon ni Rachel tinagbalin ana palabas mi kinitirso tatang. Ngam inawis nak. Impag sana ti luksaw na iti asawa na. Kita laeng dagiti babak nang. Adun samot ti problema da. Ado ka no ti bisyo ni Tirso tatang. Kensugal. Anya. Adon tinagbaliwan na. Kita ti maaramidan ti kwarta niya tatang. Ngam ti kinapudno na. Naggapo ni Tirso dito'y balay. Nalabsan nak amagmag na. Nagkari atong palan na tikid daw mo kinkwana. Nasaya at no kasta tatang. Ngam kunamwat nga saan mat nga tapad padaksan ni Rachel ti asawa na. Saan na ko maasar saritaan iti sabali ti parikot da nga agasawa tatang. Kayat na nga tangay petsa ti marikrik nana. Nasaya at matipan nakisarita ni Terso. Makamudan nga agasawa no anya ti problema na. Awan pa ni Rachel. Nakalito orasan. Naawagan mo't lang ata ni mama ti asawa. Ay, talagang sakay at nakapapasan. Siya kadita kimbasol. Wan. Akwag. Adon tinagbaliwag. Nasumok kun ti agbisyo. Apaya siriring kayo pailaan, mama. Kasano ang makaturog kak. Kat madandanaga na kamang pampanunot kan ka. Di mo man lasong batan dagiti awag ko. Kalpasan na nagsina kami kanimo nina. Sanmat ngamin nga agininom. Nakipagkita ka ni Margot. Kasangay na. Kan, naira na simbang pati Amerikano a fiancé na. Anya ka din dahi ti ama pampanunot mo. Nagsubang kayo kinitersoy terapi. Gapo iti panagparpartag na. Ita, sikaw mo tinapartag? Itaman ti panang tungpa na kanyak. Maturog ka langan iti kwartok. Abang ano di mo kabailan ti umuli. Di ka mapagkat. Nalaos ti barutag ni Rachel si Mang Pati derbe. Amang ano saan na malagip asyak tinangyuli kan kuanay ti kwarto ni. Naglala. Pukpukaw na pa'y tinagan ko. Tirso. Oh. Nakaring ka matlaan. Inuray mo pa'y asyak ti umuna nagsaw.
Anya talaga ti kayat mo mapasamak, Tirso. Ibagam lang, no kayat mo ti makisina kanya. Nalabas ti Bartek ni Rachel si Mang pati di Rami. Ang mga saan na pa malagip asyak tinangyulikan ko anay ti Kuratumi. Nagwasang-wasang nang ipasawang itinagan ko. Tirso? Nakariing ka man kaya man. Inuray mo pa lang asyak ti mo nang agsaw. Anya talaga ti kayat mo mapasamak, Tirso. Ibagam lang, no kayat mo ti makisina kanya. Anya ti kunam? Kayat mo ngagsina ta? Kita, nganya ti pagtungtong pa lang ti biyag mo. Asino ka kumalaang idinagam-am mo ta, ha? No saan ta nagasawa? Awan kumatikas to'y abiyag mo. Rachel, saan ka kahit atutupan? Sige, nawaya ka amang tagibasit iti kinatao. No saan na ko napatpat yan? Uno ay ayatan. Saan na kumabalikugan? Rachel, bigbigat. At subsubang kayo mag-asawa. Mama, Rachel. saan kayo makibiyang? Palubusan na kaming agsarita ng agasawa, mama. Tanangin niyo kumalang ti agsarita. Si Rachel, saan kumana nga to ti boses mo? Gapo ka dita babaiyak, mama? Sana mabalinday ta kanyak. Rachel, saan mo kumangiramraman ni mama? Duha talang tagsarita. Amom ka din no apay asana ngagtagtagarin. Numabalin, kayat ka aliklikan. Kaputa dyak kayat ngagsubangta. Sikat yakin basol amin da ito'y Tirso. Si maliwanwan ti biyag mo, gapo kada kami ka ni mama. Idinabita pa yung agasawa, awan apulos bisyom, nga maglamlabas kan. Sige, ako ka nagbidota. Ngam saan kumamot akas to'y kinasabrak di pa nakisaritam kanya. Ang ko tinagsasaro no apa nagtinittit ti cellphone mo munina. Asino aya tinagtextkin ka anak kasapsapa? Ni Jeronimo dayjay, tatang. Supervisor iti may sa akumpanya. Agar-aramkin ka. Nabayagan nga gamam mo kami. Napingat iti panagaram na kanya. Kan naamuak nga idinagamam mo kami kat kasinsi na dagayam iti asawa na. Anya? Ado ka no ti babae iti biyag na. Kan oray ka na yun ti pa nag-text na. Saan ko asungsong batan? Kaya't ko nga agsimpati biyagbaw. Ngam, saan ko maakas ta relasyon? Wen, tatang. Natana nga. No saanan adumtang tinasudi nga ayat kanyak, awato kun ti agdama ka sa saad ko. Bigbigat ang nagsubang kayo kiniterso. Tay sinapsapa na tinapan iti opisina. Gaputa sana kun nga ayatan ni Tirso, mama. Napatpatagan dagiti bisyo na kankwana. Rachel, no napatpatag dagiti bisyo na, pinaypayan na kuman ti kumpanya. Naimbagpay ti kumpanya. Ipapayan na iti panawan. Nga man niya nga rod. No awan ti negosyo tayo, saanan nga agbyag, kandi na maaramid ti kayat na. Saan kumamat akas na ti panagkitkita mi ti asawam? Apay ka di nga iso ti kanunungan niyo, mama. Siyak ti anak niyo. Rachel, nagbidot ti asawam. Gamadamat pagkurkurangam anak ko. Anya tinaramid mo iti rabi. Nagbardag ka. Ito na ang araw natin, ang araw
Oray na po yata na. Kung binigbigat mi tinagsubang kini Rachel. Masapol nga ipasnak ko nga matunan ti negosyo. Kapuman lang kini mama. Itilaksi dagiti panaglamlabas ko. Nasaya at lata kanyak. No apay mat ngamin anasumok ko tinagbisyo. Ni mama. Hello, mama? Kumusta ka, Terso? Nasaya at mat, mama. Nasapak ngay may dito opisina. Tapno maliklikak ti panagsubang mi kinersyel. Madama ti parangad-adal ko karagiti papeles sakbay apirmak. Amoyo, anda pa nagiti proposal adyak na adal. Agyaman na, tayo dilaksi ti kumarkaro adi yung panagkinaawatan nga agasawa. Di mo baybayan ti kumpanya. Mama, akwak nga aglablabesak no dadoma. Jak mabaybayan ti kumpanya. Nasaysaya at no makapagsarita kayo na impag ni Rachel. When, mama? Sige. Nagbidotag. No inikak ko iti panawin ni Monina idi anang baliw iti ugali na. Naman niya pa iti maramidak. Jakon may babawi iti panag-asawa mi kini Rachel. Girl, I need you. I need your love. Inawagak ni Terso. Uray nagsubang kayo manan abigbigat, napasnag nagtatrabaho. Anya ti kaya ta sa wanday ta, mama? Wan, amok no apay akanunungan yun ni Terso. Siya kumati adda nga mangisakit iti kumpanya. Saan ka diya kasta ti kayat yu asawan? Nakasagana ka no ang makisarita kan ka. Liklikli ka naklangarudan? Rachel, saan niyo ko man napabayagan tayo ito adiyo pa nagkinawatan? Kita ito na makarwarak inton madamdama, mamang. Agsubli ako ni iti kwarto kinton madamdama. Maulawak, kan nasakit pa ilang ti ulok. Saan ka naruwang maging inom itinasangan? Adaga po na, mama. Ammo yun, no anya dayta. Ito na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin, at sa ilang sandali, bawat agam-agam mo. Saan daan nalipas idikalman da ito isang akal lang, amabalinan agapasan apagay ko. Nalabon payla ang tinairik da. Bukod ko atalon da ito'y, kat mabati atalunot da ito'y. Idi agayan ayat da payla ang da Terso ken Monina. Napadasan natin nakiraap ken nakigapas. Ita, baknangan. Amok nga agbababawin ni Monina. Kastala talaga ti biyag. Awan ti umuna ababawi. Kanayon nga ada iti udi. Kalkalpas mila nga nagsarita iti may sa kliyente ti kumpanya, mama. Rumarak ko ta makipagkita kiti may sapay a supplier. Apag isumat na dimtang kayo.
Tirso, ay nagyaman na klaunay. Awantan niya man na, Mama. Naragsa ka nga agtrabaho. Kumusta ka ni Rochelle? Nasayat mo't iti nagsarita kami. Ngam nasakit ka no ti ulo na. Nalabas ti Bartek na di Rabi. Kasaritak to yung makasangputa. No saan lakid di arumar. Sapay la kumaat saan arumwar. Tapno makapagsarita kayo. Ito na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin, at sa ilang sandali Nabarbartal ka kidirabi mo, Nina. Kalpasan ti panagsinat, ha? Inawagak ti may sa barkadak. Simbang pat nga ti Amerikano a fiancé ni Margot, kat kasangay na. Pasensya kan. Diya ko mininom iti nasangar. Nasingpat ka? Madlaw matkit di iti langam. Idida mo pala ang amakita ka. Madlaw kon nga inosente ka. Adun tinagbaliwag. Natangsitak mo edi. Talaga? Gagangay sakit din nga ugali tayo dayta niya. Talaga nga inrantak tinagbartak edi rabii. Iso nga inapak anasapa ni Tirso. Nagbabawi akong dagiti akit na tangsit ko. No pa'y naladawan. Saan na may subli. At dan sakit din na palabas mo mata, ha? Ngam, sa anak arumok maiti asawak. No talaga nga ay ayatan nak ni Tirso. Masapol ang maawatan nak. Ito na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin, at sa ilang sandali bawat agam-agam mo ay mapapag... Talaga ni Munina tagtaktakder iti sangot ti pasdek. Napayag nga mina na jak limabas di ti pasdek ti negosyo ni Lorigo. Asar dingag. Munina, Tirso? nakita ka nga gurura itilugan mo. So sinardengan kan. Sa anak ang makilugan ken ka. Saan ka di ang nagsaritaan tan? Asaan tan nga kita? Kapampanaw lang ni Rachel. Amangan nyo nagsabat kayo. Kaslatikot sina tinasabat ko itay. Ngam kastaw na apa nagpataray na. Agsasaruno pa iti panagbusina na. Agtaksi aklangan. Sige, kastapay. Nagpangaldawan lang da kaloy nga inlipas aginapas titi daday di kalman. Itaman pa'y anagtaksi ka. Sinardangan nak ni Tirso nga gurura iti pagluganak tatang. Inpagak lang aruda nga liklikan na. Munina, Sakbay ang nagawidag. Imay ni Rachel ija opisina. Inistorya na ti panag-apa da kini Tirso. nariribok sakit de ti panagdinadang agasawa. Nadlaw ko nga rod anatangsit ni Rachel tatang. Awan mat kiti ti bibiyang ko kadakwadang agasawa. Mabuti nga. Iso asaanan arumbang amay palagip tinapalabas mi kini Tirso. Nalagip ko nga rod itay bigat. E di agayan ayat kayo paila. Tumultulong agraap ken makigapas. Saan nan atalyawon tinaggapuan na tatang? Baknangan! Girl, I need you. I need your love.
Kunak no masangpatak ni Rachel, mama. Ngam nasabat ko mo iti kutsina. Naggapon sa iti opisina ni Loribel. Ay, amang ano napanmanan kadag iti barkada na. Saan mo ka tinga inawagan nga agsarita kayo na makasangpat ka dito balay? Saan ko anasango, mama? Ado tinaramit ko iti opisina. Yung mata na kumikumak. Uray makumikom ka, ipaayam iti panawan. Panagkunakat na iti sapsapulan na. Ah? Huwag peso. O sige, mama. Awagan. Amuak no sa dino pa ang tinapanan na. Neta. Oh, apay na inawagan na? Kunak no masangputan ka dito'y balay. Adak iti balay ti may sabarkadak. Nga magawid akon. Amang ano saan ka masangpatan? Kat in ka manan makisugal. Rachel, agbaliw akon. Eto na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. Ninamnamam gayam amasangpatan na, Tirso. Kasano ti panakaamom anapanak ija opisina ni Loribel? Nasabat ko ti kutsen. Ngam kastaw na panagpataray kan panagbusinam. Kaslada kam kamakaman. Sumbatam ti saludsud ko, Tirso. Kasano anaamom anagapuak iti opisina ni Loribel? Gaputa nagsabat na. Kat patapatak nga mga no ijay tinagapwam. Wano, napan ka ijay? Rachel, dahito ka rin mananti sa anta apag kinawatan. Saan nak nga ululbudan, Tirso? Kursunadam ka din ni Loribel? Napintas ni Loribel. Anya ka di day taas sasawan? Amangan no saan mo nga amo nga awan pay ni Loribel? Mabit lang. Ni mo ni nakadi ti rinantam? Sanak anapan ni Jay. Kaya't ko ang makapagsarita taan na saya. Ngem, kasla saan ta ang makapagkinaawatan? Gapot ta si ti agar aramid iti pagsubangan ta. Rachel, ikarkarigatak ti agbaliw. Ngem addalat ang makitam abidot ka na. Uray awan mo ti dakas ngar aramida. Anya kakit di aya, Rachel. Imbis ko mga kinaawatan kayo agasawa, siga mo ti agar-aramid iti pagsubangan nyo. Mama, kunakmanan kada kayo. Siyak ti anak yo, kat siyak kumati kanunungan yo. Kasano ko maanaamuan ni Tirso ang naggapuak iti opisina ni Loribel? No saan na napan ijay? Amang ano na ira na lang alimbabas ijay. Jack mamati. Sige, ikalintagan yun ni Tirso. Saan nga iti kanunungak? Ngam kayat ko at tumulong iti pamuspusan tapno makapagkinaawatan kayo. Jack mababalaw ni Tirso na makurso na daanan ni Loribel. Napintas, kanawan pa'y asawa na. Ngam awan tigayam ko. Ni mo ni na lang ti mabalin na akasarita. Nukas pangarigan na gapo ijay. Ni mo na nakadilang ti empleyado, tigayim mo. Ti problema, mama. Anya tirantaan na ijay. Awan ti business transaction dadwa. Eto na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. Barang makasangpat kag paiso itanghal daw ni Loribel, tatang. Makapasyarak to ni Jay Bangkag iti malam. Agtrabaho ka pa'y ngamin iti Sabado. Domingo laang ti pinaginanam. Pasaray ag trabaho ak iti Sabado, tatang. Aglalo ita, tawan ti bus ko. Mayat lang ta kanya. Taisupay amain ngayon iti sweldo. Naimbagket de, tanatalag amang panaw iti negosyo na. Banag apagyamanak launay, tatang.
Iso nga agtrabaho ka na imbag para iti kumpanya. Padam sa dayjay nga awan asawa na. Ato, agar-aram kan kwa na tatang. Abogado, kas kada doktor. Ada pa'y engineer. Nabit pa'y anagamamuda kini Jess. Paadak matla as certified public accountant ngagtrabaho iti sa bali a kumpanya. Manipod iti day di pan nakabartak ni Terso nagsubang kami. Nagsardangan iti panagbisyo na. Agatapak nga da sa bali nga ilimlimad na kanyak. Nagmalmalam as anak nga inawagan ni Di Kalman. Uray nagapa kami. Masapul ko mga ay-aywan nak. Ay, ira namat ni mama ti umawag. Napagkas pa'y matngarot ti panagmanehok. Agpainayadak kat ipaigid ko tilugan. Narigatan ang mga madisgrasya ak. Hello, Mama? Rachel, abang sa dino ba ti maturturong mo? Mapan kayo opisina. Anya lakit din, Mama? Kaslawan matan panunot ko. Ijay mata talaga ti pagturongak. Saan mo ko maapapasan ti asawam? Sana nasaya at nga dadiyo pa nagkinaawatan. Mama, gagangay lang iti agasawa dayta. Masapol nga agsarita kayong agasawa. Tapno nasaya at tilangan-langan nyo. Sige nga rudan, Mama. Madamak nga agmanmaneho. Bye. Mapanak iti opisina. Ngam, pumanawak tumatlaan. Si Imak ni Tirso, no anya ti ilimlimad na kanyak. Eto na ang araw natin, ang araw natin. May ngagpaiso iti opisina ni Rachel. Gampimanaw matla. Saan na nagsumli? Tinungpal ko ti patigmaan ni Mama. Saya atiklat ta ti makilangan iti asawak. Ni Ama Ignacio. Aguro uray sakit di iti pagluganan na. Terso, si kamot gayam baraw. Agawid kayo ka din, tata. Makilugan kayo kanya. Tayo tulnog kayo. Uray ta malabasak ti balayo iti panagturong ko iti lugar mi. Mapan kan sakit di umiliw iti pamilyam. Kasta ko mga rod. Kan aday bagbagat ti kabsat ko ala ko adaga. Uray day jay mutlang ti may tulong ko. Imay nagpaiso iti opisina ni Rachel. Pimanaw mutlang. Saan na nagsumli. Tinungpal ko ti patigmaan ni Mama. Saya atiklat at makilangan ti asawa. Ni Amang Ignacio. Nag-uray sa iti pagluganan na. Sardingag. Ama Ignacio. Ni, Terso, si kamot gayam baraw. Agawid kayo ka din. Makilugan kayo kanya. Tayo tulnog kayo. Uray ta malabsak ti balayo iti panagturong ko iti lugar mi. Mapan kan sakit di umiliw iti pamilyam. Kasta ko mga rod. Kun ada ibagbagat ti kabsat ko, ala ko adaga. Uray day jay man lang ti may tulong ko. O sige, Ama. Lumugan kayo. Nasaya at no ada maibinglay mo iti kabsat mo. Apakakit kitaan iti panaglupos ti biyag mo. Napintas ti daga apang ibautan iti kwarta.
So aray ta tinapanunot ko. Kinapuno na, nabayagan na jak si Marong kari di lugar mi. Kanayon nga mi na makumi-kumakiti trabaho. Sa anak mo't kiti nga agbayag. Tama nga nagsubang kami manan kini Rachel. Anya, Pasensya kayo na Ignacio. Jak matan nalapdan ti dila. gagangay dayta ti agasawa, Terso. Adalata sa anyo apag kinawatan. Agtalag ka kanyak. No anyaman tinaibagam, awan ti sabali amakamaw. Agyaman aklaunay tata. Numamuan ni Munina nuan niya tidyak kinayat nga ugali na idiagahan at kami. Anak karo pa gayam tilaklak amat kini Rachel. Ang mga numsin na. Agpada di pa'y simbang patagit agasawa. Awan matkit di ti problema kiniterso. Amang ano nag-overtime. Sa manipod nagsinong bata kini Rachel. Saan ba na nagpisyo? Naikat nan samot lang di pa nagsugal na. Ni Rachel. Nawagak man kiti. Amang ano kadua naman ang dagiti barkada na. Anyalakit din ni Rachel. At ito, agriringan ti cellphone na. Hello, Mama. Apay ka di. Agman-maneho ak. Tiyak amo nga agman-maneho ka. Papanap ka di manaan. Kadwak ni mo nina, Mama. Idi pa nga ibagbagak kada kayo akayat ko ti agpasya rin balayda. Kalpasan di pa nagkapumijay. Saan kanto kuman amapan ka dagiti barkadam? Agawid kanton. Anya kayo magtanaya, Mama. Pagbalbalinandak nga awan nakam na. Rachel, saan ka kumangagong ungat? Dengdenggan na ka ni Monena. Hala, kasta lang arudan. Agan-anad kayo. Bye. Ni Mamang matngam yan. Dayta tinanong mo apagtaengan mi, Rachel. Nasa bagayam pakisarita ni Rachel iti inana. Agdadong tiga kotse. Kasla ti kotse ni Terso. Kasano tayo ito eh? Sana bale, oray ta sa anak mat ngagbayag. No sana ka mauray ni Mama, ang mga no awagan naktumanan. Ni Tirso? Anya ti kayat asawon da ito'y? Ay, Sino da itaala kaya kadwana? Iso ka di ti tatang mo? uwan, Rachel. Isuan pa iso. Anya ti kayat asawon da ito'y? Amo ni Tirso ti balayo? Agam amo kayo? Girl, I need you. I need your love. Kasano nga rin dito yan, tatang? Nadlaw ko at tip-tip pala ni Rachel ti pungtot na pimanaw. Kasla kumilaw dagiti matana, anang kusilap kada kayo kini Terso. Ti babawik anak ilugan kini Terso. Kasano nung panunutan na nga. Linikli ka maduktalan ni Rachel ti nagbalin anak palabas mi kini Terso, tatang. Saan ka nga agbutang? Awan ti dakes nga aramiden yaw.
Nangag ko, pinasabrak apan nakisarita na kinimamang na. Kasjay, ti kinatangsit ko idi tatang. Saanen aday ta ti mangriribok iti panudot mo. Tulungan nak nga agluto iti pangrabian tayaw. Nasaysayaat no adda kasarsaritam tapno saan asabali ti mapanunot mo. Sumungbat ka! Itay pa'y akasarsarita ka. Apay nga amom ti balay da mo, Nina. Ha? Rachel, Apay ay abugbog ka, manan ti asawam, Rachel. Saan mo matangay kabilangan ti asawam? Mamang, anya kumapay aga po nga irespetok ni Terso? Rachel, awan ti dakas nga aramida. Ulbod! Naglawag lang aruda na nay matangak. Rachel, agkalma ka kuma. Saan kayo ang makibiyang, Mama? Masapol nga agrin nisot kami ti daytoy a lalaki. Mabalin ka ni. Inton bigat langan nga agsarita. Saan nakapanawan? Sumbatan na! Rachel! Aray ko. Orela nagdarat itakyag ko kinaramutam. Ano sa magtiapgas na? Di mo mat ngamin kaya tiagpagas i hospital. Talaga anaut-ut. Ang awan nang yang manarito mama. Jak namnamahan na may turin nga ramidin ni Rachel ito kanya. Nakarugayam nagpungtot. Unay mat ngaminan tinamay anakan ka. Ay, kawis mo. Uray la nagdarat itakyag kantengad mo akinaramutan na. Nagkaramutan na ka ditiropam. Saan mama? Tanay sarapak titakyag ko itay. Nadaraan lang. Manipod iti sugat ko iti takyag. Terso. Mama, amok nga daragiti kaya tiwa sa ludsudan kanya. Dadlaw ko alinigli ka masumbatan dagiti sa lutsod ni Rachel kan ka. Dayta, di kinapungtot na. Mama, patsin na ko ma. Awan tidakas nga aramida. Saan nga iti kanunungak ni Rachel? Gamsyak man tag sa lutsod kan ka. Am-amom ka di ni mo, Nena. Mama, mabalin ka rin. Saan pa'y nga itaasong batak na kita sa lutsod niyo kanya? Sige. Baliwan tanto ti agsarita. Uray ta na agasan ba't ti sugat mo. Sumrak ka niti sa ladyong agasawa. Nagsangsangit iten ni Rachel anang ilaw at jak sumsumrak iti kwarto mi, mama. Maturog aklaan ka no dito isupa. Ay, kasi kamat. Saan anasaya ta saan kayo magkaidang agasawa? Mama, amang ano nagpatpat nang nagsinsin nung bat kaming agasawa. No sumrikak iti kwarto mi. Madmadin sakit diti bagim anabigatan mo, Nina. Agpakada ka itibus mo, adi ka pa'y makastrag itang aldaw. Ado ti aramida kiti opisina, tatang. Nakasaga nakakade amakisango kini Rachel. Tata, Amaw amariribukan ka. saan ko man arumbang amaw kang tinapalabas mi kiniterso. No apay namin amok ni Rachel. Saan ko man arumbang nagkita kami kiniterso.
Nadingitak no sa anak-anak kapagpakada ka na kayo, mama. Kasangsangpot ko dito balay mi. Nasaysaya at kumano nagpakada ka kini Rachel. Amang ano sa balin tumanan ti panunutin na. Kinapudno na. Kalpasan ko maama itulnog ko ni Ama Ignacio. Agdiritsuak dito balay. Gamdya ko nagtuloy, gapo iti napasamak kiti kalman. Mawatan ka matkit din no napatag ti rinantam dita. Adda mo ti kabsat ko ala ko adaga. Naimbag mutla nga may sagot ko kinkwana. Syakto ti umawag kada kayo inton makadano na kiti opisina. Ada kayat ko nga ipudno kada kayo. May panggap ka tigin ni mo, nena. Wen, mama. Saan ko man arumbang amaaman nyo rito eh. Ngam nadalos ti konsensya. Sa anak-anak basol iti asawa. Girl, I need you. I need your love. Agyaman na ko umay kayo rito opisina, mama. Itikas ta, makapagsarita tayo anasayahan. Agad-adal kami pailang iti kolehiyo kini Munina idi. Ket agayan ayat kami. Numaamuan day ta ni Rachel. Kagura na kay lakit di, Tirso. No payagpada kami iti kurso. Masirib kami adwa. Ado ti pagsubsubahan mi. Saan na kaya ti paatiw? Kaslak adi ni Rachel, anatangsit. Agam na singpat-mat iti paragitak. Nakarkaro pa yan ni Rachel. Wen, mama. Natangsit mat ini. Ngayon, adon tinagbaliwan na ita. Nuad niya ti di mo kinayat nga ugali ni mo, nena. Aga po tinang isinaamkan ko na. Nakarkarupay ni Rachel. Awan ti pa nagbabawik, mama. Ay ayatek unay ni Rachel. Agsarita kayo anaimbag iti asawa, Tirso. Sana bale, bagbagak tumatlaang, tapno agpaliwan. Amok, asaan nagtumatlaang inggaan, Rachel? Aklunak, saan ko laang amo ni Tirso? Sigod akayan ayat ko. Awanan kay tibain. Pangaasip, sakbay atong paanak. Patuloyon nagpaingag istorya. Kat, anya pa ilang ti istorya ang kanya ka? Kunak no nasingpat kagayam. Among kadi, no apay asaan kami ang nagkatuluyan. Gapu iti ugalik. Napukaw ko ni Tirso. Gapu iti kinatangsit ko. Anya? Diyak namnamaan. Aga po iti panagamamuta. Makitakpay ni Tirso. Nadalos ti konsensya, Rachel. Agpakpakaasi akan ka. Saan mo ko man ariribukan tinauli mag-abiyag ko? Rachel, anya ka din di mapaspasamakan ka. Aglalaaw ka asim mangpet. Masuro naklao na itinaamok, mama. Nakasarita ko ni Munina. Kat inaklon na asigo da kayan ayat na ni Tirso.
Nakasaritam ka din ti asawam. May sapay day jay lalaki. Sa dino ti ayan na, mama. Tsaka mo, no nagkita kayo kin ni Monena, wala kititikon ta, waya nagsinarak ta. Kan awan relasyon ta. Kagurak day jay ang babae. Insina ka nun ni Terso, gapo iti kinatangsit na. Akaskan ka. Mama, Dayta ti pakaguraam kin ni Monena, saan ka di? Gapot na napasagidan ka. Kasi di, natangsit mo't akaskan ka. Kaya't mo ka di agapo iti dayta nga ugalim, agsina kayo kin ni Terso. tapno niya. Tapno sabihan na day jay ang babae. Panasan na nga ramidan day ta. Makita na na niya ti aramidan kadakwada. Maasyanak amang buybuya iti langam, Monina. Manipod itay simmangpet ka, aging gaita. Tumtumrempay laeng dagiti luam. Pinanggap na katupaan ni Rachel. Kalpasan ngayon pundo kasigod akayan-ayat ko ni Terso. Saan mo aba sul tinagbalin alapalabas mo? Agyaman pa'y din ta saan kayo nagkatuluyan. Kat isuda tinagkagasa. Mabalin adakas ti atap na may panggap ka na kami kiniterso tatang. Natalos ti konsensya. Nasakit ka day tinakam mo, amapukaw mo, agayam mo. May lalaanak mo titi panaggayam mi tatang. Nasipat kanyak ni Rachel. No saan na kan akayat agayam, bay amon. Nasaysaya at pa'y nuliklikam, tapno saan amariribok ti biyag mo. Nataltal na ko mati panunot ko. Nuawan ti manggurgura kanyak, tatang. Jack, amo makasama ang work ni Rachel. Saan kami pa'y pulos ang nagsarita? Or-orayak nga awagan nak ni Mama. Ang mabalinasan nan akayat ti makibiyang. Inkarigatak tinagbaliw. Awan tidakas nga aramiday. Ang natangsit ti asawag. Saan ko at tinutupan? Naturugak ti panahon uray ko kan kay di rabi iterso. Di makaputak. Anda ka ni ti hambay ko. Rachel, ayatin ka, Onay. Tirso, pakawanan ako ma. Ako kasyak ti akin basol iti amin. Mabuta nga ka mapukaw ka. Ayatan ka, Onay. Sa anak to ang mapukaw.
Gaputa itilaksid dagiti nagsubangan ta. Jak tinarigagayan ti panakadadal ti panagdinata. Nagpudno kanyak ni Monina. Amom ka di. No niya tinariknak itinaamuak na apay anagsina kayo. Makapungtutak. Gapo iti panakakonsensyak. Rachel, sapay ko ma. Dati nagtungpalan mi. Saan ko mapasamak ka na ta? Saan? Diyak kaya't mapasamak, Tirso. Kaya't kang awisan dito'y balay mo, Nina. Agkuyog kayo kani Ama Ignacio. Rachel, ang yaman na kitiawis mo. Saan nagkadi ang kagura? Saan kang agsangit? Ang mga may surot, hag. Gayam kalata. Kat agyaman akkan ka, ah. Sikatin ang suro kanyak, amang baliw iti ugalik. Ang yaman na tagayam talata. Sige, orayan kayo. Bye. Oh, una yun nga iruti pa nangarakop mo kanya. Apay, saan mo kaya? Agpasugnod ka manan. O siyempre kayat ko unay, ah. Kung saan lang nga arakop ti kayat ko? Uray kitkitaan na ta ni Mama. Talaga nga inagkan na. Ay, kunak no agmaumawan ti panagayat mo idi kanya. Saan to, Apolos? Uray ka sa ti kinaungat mo kanya. Saan ka tinutupan? Daita karod mati pagyamyamanak. Kaputa ay ayatin ka unay, Rachel. Sapay ko mata iti mabit. At danton anak ta. Girl, I need you. I need your love.